Dhonnobad bek news channel-un. To ecche ei Narikel Kunjo TTAADC village-ot jara olode Chandra Das Parar je 13 poribar, 29, 13 poribar, 29 voter je surrender gollekki, tarare ami Gondasora Tipra Motha dolor pokkottun prothome obhinondon janer, ebong ekhono porjonto tara se BJP, IPFT ebong CPM-or ajai ajai boi agon, tarareo ami ecche ei meeting-ottun tara sidu hojoli goritte je tarao jate ei dollot ene ama loge ham goroni ebong ama loge ham gorine gori samne village committee nirbachon, ei nirbachonot jate ami ei ponchayetto bipul vote, bipul bipul vote joyjukto gori parine ami Tipra Mothar dollore jate boksis di pari ebong amar je Tipra Mothar jonmodata je Pradyot Kishore Debbarma, tare jate ami boksis di pari, ei hodagani hoine mo hodagani thum gollung.